Já, komið sæl. Ævar heiti ég og í dag 3. júní sem þýð það að nú erum við að byrja tökur á nýjum þáttum sem heita Ævar, vísindamaður, góðu titill. Hér fyrir aftan með útvarpshúsið, rúf og hér munum við taka upp og klippa en í dag verðum við á faraldsfæti. Við ætlum að heimsækja Marel, CCP og íslenska erðagreiningu. Þannig að það verður nóg að gera. Og hérna, það smá rigning. Enda sumar, það við hæfi. Þetta fyrsti tökudagur af mörgum.